Mae maes y sioe yma yn Llanelwedd yn datblygu ac yn tyfu o flwyddyn i flwyddyn. 2003 mi gerson ni bentre gledd y bwyd a diod yn y gwylodion. 2004 wedyn, pentre gerddwriaeth hyfryd. 2005 llynedd pentre ceffyla Trymian. Ac eleni, mae gennym ni Cynefin, pentref y Defaid. Ac un sydd wrth i fodd yn gweld bod y pentre wedi cyrraedd wedi Alwyn Rhys fan hyn yn is-gadeirydd y cyngor a wedi bod ar flaen y gad i sefydlu'r pentre yma, Alwyn. Do, da ni wedi cael gweithgor rhwng yr NSA a'r Gymdeithas i sefydlu'r pentre newydd yma. Mae'n diwrnod balch iawn heddiw bod y pentre Defaid cynhenid yma wedi agor. Ac os ga i ddeud, mae'n drawiadol iawn hefyd. Beth am ddechrau efo'r cerflun godidog ma sy'n fan hyn? Wel, oedden ni isio rhywbeth i dynnu sylw ac i werthfawrogi y mynydddir, yr hwrdd mynydd Cymreig, sef Cynefin y Carlwm a'r Cadno, ond Cynefin y Ddafad, Cynefin dyn a bywoliaeth a'r iaith a bob peth arall. A pwy sy'n gyfrifol am hwn? Yn waith celf hyfryd? Oes, mae wedi cael ei greu gan Seraj Goa, sef gweithgor o Llandeilo, a mae wedi gwneud llawer o waith gwych arno fo. Da ni wedi rhoi darna o dirlun mynydddir Brycheiniog, cerrig Brycheiniog a Sir Feirionnydd i efelychu y tir mae'r ddafad gynhenid Gymraeg a Chymreig yn byw. Hyfryd iawn, ie. Henref yr hebog a'i ryw. Ie, yn sicr. Ydy am ganu? Na, dim yn Ynghesail y moelydd unig. Ond am bentra hyfryd, be ydy'r gobeithion? Ac i bwy, pwy ydych chi eisiau denu mewn yma? Mae hwnna'n gwestiwn teilwng, oherwydd mae wedi bod yn bentre i sefydliadau defed a holl gymdeithasau defed ac yn dal i fod felly. Ond mae'r weledigaeth ar y ddafad yn mynd ymlaen, mae yna gant o gnyfiau glân yma heddiw sydd yn llawer iawn sydd wedi bod o blaen. Mae gennym ni Moredym heddiw sydd erioed wedi bod yn y gymdeithas o blaen. Mae nhw'n sefydliad sydd yn edrych ar wahanol broblemau o fewn afiachedon y Nefaid a maen nhw ar flaen y gad felly a mae yna ffyrdd newydd gyda nhw o ffeindio hynny. Felly mae o'n fan yn amlwg ar gyfer pobl sydd yn fugeiliaid, felly pobl sy'n gweithio'r tir, ond da chi isio ymwelwyr yma hefyd? Yndan, a fel da ni'n pasio, mae yna nyddwyr fan hyn o Frycheiniog sydd yn nyddu holl weithgareddau a'r holl liw yma sydd yn mynd i werthfawrogi be mae'r ddafad yn gynhyrchu felly a roed o i'r cyhoedd. Mae hwn hefyd yn rhan o weledigaeth y gymdeithas am hwn i, yn dydi mwyn esbonio sut da chi'n trin y tir a be sy'n digwydd felly? Mae yna fwy fan hyn yn ar ddafad. Mae o am y tirlun, mae am y bobl, mae am y Cynefin, mae o am beth sy'n digwydd pan mae lai o ddefaid, llai o ffermwyr, llai o fynydddir yn cael ei roed fewn i ymwethyddiaeth, yn cael ei adael yn ddiffeth. Fel mae'n ar anno o'r diwydiant a'r mynyddoedd yn ddiffeth ar hyn o bryd, a'r effaith amgylchyddol ac ar yn traddodiadau ni a'n iaith a bob beth arall. A mae siŵr gen i bod y tywydd poeth mae'r hyn da ni wedi weld yn digwydd yn Sychnant yn ddiweddar yn Bryder Mawr. Mae hwnna'n enghraifft perffaith. Dwi'n gwybod bod y cnesu byd eang yn broblem, ond hefyd mae'n broblem aruthrol sydd ddim yn cael ei fynegu'n aml iawn fod yn dan boriant a dim poriant mewn mynyddoedd. A felly pan mae mynydd sydd heb i bori yn mynd ar dan, does na ddim terfyn iddo fo. Fe fydd na wleidyddion yma heddiw, mae'n siŵr dwyt? Mae yna gynrychiolaeth greu o Llywodraeth Cymru yma, a fydd yna groeso iddyn nhw, dwi'n siŵr? Mae yna groeso arbennig yno, allai ddeitha chi bod yna dros 30 o'r aelodau newydd o'r Senedd yma heddiw neu fori neu di Mercher. Maen nhw wedi cael gwahoddiad a mae yna 60 yma. Mae yna rhyw hufen ia special ma'n ni'n cael? Oes, mae yna hufen ia fan hyn. Ia. Sydd wedi cael ei gynhyrchu allan o laeth dafad. Un o dim ond 4 yn y wlad. Ti di flasu? Na. Dyna nawn ni nesaf felly, Sioe. Gan diolch am y croeso, a phob dymuniad da i Cynefin ynde. Diolch fawr iawn. Os da chi'n dod i'r sioe, dowch chi ymweld. Diolch fawr iawn. Diolch Alwyn. Hufen ia nesaf. Ia.